jadi ribet sendiri nih gue. Masih banyak lagi. Mur! Mamur! Mur! Apa sih? Bantuin nih gue nih. Masukin ke bak. Ini tuh urusannya pembantu, Le. Sedangkan aku kan supir. Berarti urusannya hanya dengan mobil. Oh, lu jadi gitu. Mentang-mentang lu supir, lu nggak mau urusan sama air. Oh iya dong. Ya, oke, kalau begitu. Lu nggak boleh mandi. Ayo! Loh kok aku nggak boleh mandi? Airnya habis. Lalu kalau aku mau BAB buang air besar gimana? Pakai tisu. Kalau enggak, lu pakai daun bambu. Perih-perih. Bukan gitu, Le. Maksudku aku nggak mau bantu kamu, nggak gitu. Tapi aku tuh lagi nungguin temanku yang montir, mau datang, mau benerin mobil dulu. Ya kan sambil nunggu bisa, Mur. Lu anterin dulu ke sono. Kalau masih belum datang, lu balik lagi, anterin lagi, kan bisa begitu. Daripada perih. Terserah lu sih. Udah cepetan, jangan banyakan mikir. Nih gue capek nih. Habis ngambil dari rumahnya Bang Ucup. Oh iya iya. Lu nggak lihat nih tangan gue nih. Tuh. Panjang sebelah kan? Iya ya. Tuh. Iya, aku bantuin. Lu tega gue begini. Iya nggak tega. Ya udah bantuin. Ini gimana lagi makan? Sini. Awas ya tuh. Udah. Nanti udah beres. Ambil nih makanannya. Oh iya, jangan dimakan ya. Enggak, ngapain? Assalamualaikum. Salam. Apa betul ini rumahnya Pak Diki? Oh, ini yang ditungguin si Mamur. Bapak montir ya? Sebenarnya saya. Maaf, Pak. Di sini ada peraturan baru. Setiap ada tamu yang mau masuk ke rumah sini harus membawa air 1 ember. Minimal tuh. 2 juga nggak apa-apa. Tapi Nggak usah pakai tapi. Ini udah peraturan. Bapak kalau mau masuk, bawa ini. Kalau enggak ya sudah. Silakan Bapak pergi. iya. Iya. Waduh, Bapak ini gimana sih ngeledek saya ya? Masa pakai ditumpahin begitu, Pak? Maaf dek, saya kesandung. Tadi saya nyuruhnya pakai kesandung apa enggak? Kan nggak pakai kesandung. Iya, tapi saya kesandung batu. Mana batu? Ini batunya. Aduh! Batunya masih di sini deh. Aduh. Bagaimana ya? Kok gini sih jadinya? Mas Makmur, Iya. tolongin Silva dong. Wow, tolongin apa, Non? Ini ngerjain tugas sekolah, bikin huruf selamat datang. Mhm. Tapi gabutnya susah dipotong. Oh, ya nanti ya nolongin. Ini saya lagi nolongin Sule dulu nih, ngangkutin air. Sekarang. Iya, kan malah nyakitin ya, nanti aja ya. Sekarang Mas Makmur, sekarang. Ayo, sekarang nggak bisa cupit pipi lagi kan? Ayo coba cupit kalau bisa. Aduh, Non, gak usah dipukul juga dong, kan ini pengang suaranya di kupingku. Mana sih? Wow, Pak, kok gini? Saya lagi mandi, kamu malah main-main. Itu air kosong nih, lihat tuh sabun di mana-mana. Airnya dikit. Aku ini. Oh, tapi kan tadi bukannya udah dikasih air penuh seember. Apaan penuh gimana? Cukup buat bersihin upil doang. Oh ya Pak, kalau perlu saya ambilin airnya lagi. Bor. Oh iya Pak. Yang banyak airnya ya. Sule juga harus siap-siap soalnya Uwa saya mau datang. Oh, Uwa itu siapa ya Pak? Uwa itu kakaknya mama saya. Oh, yang Uwa yang dari Banten itu? Iya, Mur. Iya. Ingetin Sule juga ya. Iya. Uwa saya itu harus baik-baik sama dia mas. Soalnya dia itu orang yang sakti. Oh iya. Dia punya ilmu santet. Kalau dia marah, ini rumah bisa hancur. Kalau dia kesel sama kamu, perut kamu bisa diisi sama tip, kompor, televisi, radio, pokoknya mah macam-macam. Oh, loh, itu santet apa toko elektronik? Santet, Mur. Kan ada lagunya. Yuk kita santet agar saraf bisa. Santai Pak, santai. Ini kan nyanyinya sudah santai, Mur. Yuk kita santet agar Santai Pak, santai. Bapak sudah merugikan saya 3 hal. Yang pertama, Bapak menumpahkan air. Yang kedua, kaki saya kesakitan, walaupun nggak kena. Yang ketiga,
Bapak bikin capek saya. Bikin capek yang mana, Dek? Ini saya lagi ngomong dari tadi. Emangnya nggak bikin capek? Minta maaf, Dek. Sekali lagi saya minta maaf ya. Nggak usah minta maaf. Maaf gampang. Sekarang beginilah. Bapak ambilin air ke rumahnya Pak Ucup. Tuh, rumahnya tuh sebelah sana. Dari sini nggak kelihatan rumahnya. Gimana carinya, Dek, kalau rumahnya gak kelihatan? Ya cari dong. Dari sana pokoknya. Emangnya nggak jauh rumahnya Pak Ucup sana. Dek, airnya. Kok cepet amat? Bapak ini montir kan? Bukan tukang sulap? Ya, Dek, ini kan semuanya atas izin Allah. Waduh, jangan-jangan orang sakti nih. Kalau emang begitu, bisa nggak? Saya minta pisang. Bisa. Iya, jangan lama-lama tapi. Iya, insya Allah. Tapi merem dulu, Dek. Oh, merem. Ya. Ayo. Nih, Dek. Pisangnya. Waduh, bener-bener sakti nih orang. Ayo, Dek. Iya. Pisangnya beneran. Aduh, minta apa lagi ya? Bisa nggak? Minyak urut bisa nggak? Minyak urut. Ya, Insya Allah. Kalau gitu merem dulu, Dek. situ merem nggak? Nah, saya nggak sempat merem, tapi minyaknya udah ada nih, Dek. Waduh, Ayo masukin, biar panas. jangan-jangan tukang sihir nih orang. Ya, Dek, kan itu saya sudah bilang, semua itu atas izin Allah. Ah, udahlah. Jangan sok ceramah begitu. Hebat tapi ini orang. Sekarang saya minta satu lagi. Saya minta diadain kerupuk kulit. Tapi saya nggak mau merem. Kerupuk kulit. Iya, ayo. Jangan deh, jangan. Bahaya. Ntar bisa saya disihir jadi kerupuk kulit. Nggak usah. Udah, sekarang Bapak tunggu dulu di sini ya. Iya. Saya mau ketemu teman saya dulu di dalam. Ya Pak ya, maaf ya. Bapak kenal nggak sama si Mamur? Kenal. Waduh. Biasa orang. Sama si Mamur aja kenal. Hebat. Makasih, Pak. Alhamdulillah ya Allah, masih dilindungi. Aduh, coba kalau dia jadi minta kerupuk kulit. Cilaka saya. Kan saya mah nggak bawa kerupuk kulit, cuma juga bawa kerupuk ini. Lapar. Untung ada Sule. Pergi tiu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, Pak, kalau mau assalamualaikum itu di depan, pintunya di depan. Ini. Sudah tanggung, Neng. Mau minta sumbangan apa lagi ya? Siapa yang mau minta sumbangan? Minta sumbangan kan? Bukan, atuh. Oh, iya. Sebentar. Kamu teh Silva ya? Kok tahu nama saya sih? Silva, kamu teh sudah gede. Cantik lagi. Ini teh Eyang Ua. Masih inget nggak? Oh, Eyang Ua. Aduh, cucuku sudah gede sekarang. Eyang juga sekarang udah tua ya? Jangan ngomong begitu, atuh. Amit-amit ya. Nanti Eyang bener-bener tua tuh. Oh iya, maaf. Amit-amit ya sampai Eyangku tua beneran. Aduh. Om Diki. Om, Eyangnya udah datang. Kamu tuh bagaimana teriak-teriak ke muka Ua tuh? Kan Omnya di dalam. Iya, emang om kamu tuh lagi ngapain? Tadi sih lagi mandi, tapi kayaknya mandi lagi deh. Oh, ayo duduk aja. Ya. Duh, Silva kangen. Dulu kan ketemu waktu Silva masih TK. Jadi inget-inget lupa. Kamu mau bagaimana? Kayak band kuburan saja, ingat-ingat lupa. Udah sekarang mah bikinin kopi. Eyang teh euy, ini sakit belum minum kopi dari Banten sampai sini. Cepetan. Oh
iya nanti Silva minta tolong sama Kang Sule ya. Ah, Mendingan Eyang duduknya di ruang tengah aja yuk. ayo, yuk. Duduk. Yang ini masih kuat berjalan sendiri. Oh iya iya. Apa nih? Biri. Gua lihat sendiri, Mur. Dia bisa munculin pisang. Bisa munculin minyak kurut. Kebalik. Ya pokoknya dini nih. Oh, nih, gimana-mana montir itu nggak bisa main sulap. Apalagi montir kok bisa punya ilmu sihir. Masih aja nggak percaya sih lu. Gua melihat dengan mata kepala gue sendiri, Mur. Dengan waktu yang gak lama dan singkat. Iya, ya. Dia bisa mendatangkan ember sama airnya. Bayangin. Kalau dia bukan montir, ngapain dia kemari? Iya juga ya, ngapain kemari ya? Terus ngapain dia nanya-nanya Pak Diki? Oh iya juga ya. Ngapain coba? Pikir malu. Kang Sule, Ngapain panggil-panggil saya? tuh bikinin kopi buat Eyang Uwa. Yang gua. Iya, Eyang Uwa tuh udah datang di ruang tamu. Oh, berarti yang tadi ketemu sama kamu itu bukan montir, melainkan Eyang Uwa, Pak Dena, Pak Diki. Ah yang bener lu kalau ngomong. Mur, Iya. selama gua kerja di Tuan Darling, Mm-mm. ya kan? Gua nggak tahu saudara-saudaranya Tuan Darling. Iya. Bahkan nggak kenal. Oh, Kok gua bisa nggak tahu? ya iyalah kamu nggak kenal, makanya kamu nggak tahu. Jadi, dia itu Itu Pak Dena, Pak Diki, ya. Ya udah cepetan ditungguin kopinya ya. waduh, gawat Mur. Gawat kenapa? Mana tadi gua udah ngerjain dia, Mur. Kamu ngerjain dia? Iya. Gua suruh ngangkat-ngangkat ember. Aduh, Terus gua bentak-bentak lagi. Waduh. Ini gimana dong, Mur? gawat. Bisa dipotong gaji gua nih, Mur. Bukan sekedar dipotong. Setahu aku, Eyang Uwa itu jago dalam menyantet. Kalau dia sudah tidak suka dengan seseorang, maka dia akan menyantet orang itu. Perutmu bisa ada paku, bisa ada semennya, pasir, batu bata, set, antamin. Mur, ya, bisa nggak kalau minta jangan paku gitu, Mur? Maunya apa? TV gitu. Oh, emangnya undian apa minta TV? Bisa, Mur. Ya nggak bisa dong. Santet kok enak. Bisa disantet, Mur. Iya. Ntar pakunya terbang. Nggak kelihatan dah. Iya. Masuk, Mur. Sini. Ih, kena santet ya kan? Terus gua teriak. Sebenarnya gua ini bisa nyembuhin orang yang kena santet, tapi pakai doa itu juga dan atas izin Allah. Jadi yang hebat itu bukan Uwa, tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuh, dengar Silva, apa kata kamu juga? Yang hebat Pak Allah. Jangan terlalu membanggakan manusia, ada banyak salahnya manusia, Pak ya. Aduh. Ini kopinya. Makasih. Non Silva itu airnya udah nyala lagi, cepet buruan mandi nanti keburu mati malah berapi. Silva udah mandi, cuma nggak jadi keramas. Oh iya. Mur. Ini yang nganterin kopi kenapa kamu? Kamu kan sopir, yang harusnya nganterin kan Sule pembantu. Soalnya Sule takut ketemu sama Uwa. Tadi kan Sule ngerjain Uwa. Aduh, itu kebiasaan Sule itu. Ngerjain orang. Uwa sampai dikerjain. Kalaupun mau ngerjain Uwa kan harusnya depan saya. Gak apa-apa, saya mah gak marah, saya mah sabar. Lihat, ya, gua mah sabar orangnya tuh. Iya. Terus sekarang Sulenya di mana? Ada di dapur, Pak. Oh, ya kalau gitu saya anterin ke sana ya. Oh, monggo, ayo. Ya tapi minum kopi dulu. Oh, iya, monggo. Sayang. Iya. Kalau tidak diminum. Ayo. Itu kopi buatan siapa ya? Buatan saya, Pak. Untuk siapa? Untuk Uwa. Nah, nggak apa-apa, minum aja. Gua mah sabar. Udah, nggak apa-apa. Udah, silakan minum, silakan. Udah. Selamitan.
Tapi gue nggak yakin kalau itu uangnya Pak Diki. Tapi kok mirip Pak Momon ya? Yang meninggal minggu kemarin. Wah, jelas nih. Jangan-jangan dia itu sebetulnya almarhum Pak Momon. Waduh, ngeri nih. Ini uang. Pak Momon, Mor. Ini uang. Uang. Uang nggak bisa lepas ya, Wak? Lepasin. Panik gimana lepasin? Tarik. Iya, tarik. Awas, Bor. Lu sebelah sini, Bor. Tarik. Bor. Ya, sebenarnya kamar ini adalah kamarnya Pak Diki. Oh. Tapi untuk menghormati kedatangan yang Wak, maka Pak Diki lebih memilih tidur di kamar atas. Oh gitu. Iya. Mor, Iya. kenapa enggak saya tidur di atas aja? Loh, kamar atas itu kan rencananya mau dijadiin kamar kos-kosan. Oh, jadi Diki itu sekarang ngekos di kamar atas. Bu. Oh ya nggak gitu juga yang Wak. Oh, nggak ngekos. Jadi sekarang Diki tidur di mana ya? Aduh, gimana sih? Susah banget ngajak ngomong yang Wak. Itu sama kayak kenalan saya waktu dulu. Namanya Pak RT Uci. Itu kalau diajak ngomong nggak pernah nyambung. Makanya sekarang nasibnya jelek, nggak dipakai lagi. Aduh, Pika sebelah dulu senyum pisan Mamur. Ayah wae, tidak signifikan kamu ya. Kamu teh kalau ngomong yang benar, Mu, yang jelas. Jangan nggak enak, atuh. Bercanda yang Wak. Udah, dikit lagi. Iya, tapi yang Wak, ini ngomong-ngomong ya, menurut pandangan metafisika seorang Eyang Uwa, ini kira-kira nasib jodoh saya ini gimana ya? Ya, mudah-mudahan lancar, Mur. Sebentar lagi ada cewek orang Majalaya. Yang bener. Iya. Wow. Waduh, lagi ngomongin orang Majalaya. Gimana yang gua? Pijitannya enak kan? Wah, Le, enak pisan. Iya. Hebat. Anggap aja ini permintaan maaf dari saya. Soalnya tadi kan saya udah marah-marah sama yang gua. Marahan saya udah nyuruh-nyuruh. Ah, nggak apa-apa. Jadinya ya sekarang dipijit biar imbas. Le, yang dari tadi mijitin yang Wak itu aku. Mur, Iya. lu inget Mur? Iya. Lu itu udah gua angkat sebagai wakil. Nah berarti kalau lu yang mijit sama aja gua yang mijit. Iya juga sih ya. Ya, tapi aku tuh mijitin yang Wak berdasarkan keinginanku sendiri. Karena aku mau bertanya-tanya bagaimana ramalan tentang perjodohanku. Oh, berarti itu lu mijit nggak ikhlas lu, Mur. Ikhlas kok, ikhlas. Mur, kalau kamu nggak ikhlas Iya. mijitin saya, udah nggak usah mijit aja. Bener kata yang gua. Kalau nggak ikhlas nggak usah mijit. Enggak gitu, maksudnya sebenarnya Lu mijit berarti lu pengen pamrih kan? Udah, Mur. Saya itu nyesel sekali dipijit sama kamu. Sekarang pijitan kamu ambil lagi. Ayo, ambil. Ambil. pijit diambil lagi. Iya. Ngambek kan? Tarik Ayo pijit. tuh ambil lagi Ayo. pijitannya. Bener, Le. Ambil. Ambil. Nah, ambil. Nah, gitu. Yang benar ngambilnya. Terus. Ayo, ambil terus. Yang ikhlas bukan begitu. Ini ikhlas mijit begitu. Lah mijit balikin gimana? Tadi lu mijitnya gimana? Ambil lagi man lu. Ini kan diulang. Gitu. Yang kencang, yang kencang. Ini udah kenceng, Le. Mukanya nggak ngambek begitu dong. Oh iya, iya. Iya. Terus. Nah, gitu. Mur. Mur. Sakit, Mur. Iya. Mur. Jangan keras, Mur. Untung ada Sule. Pergi tiu. Suara apaan sih itu? Bikin merinding aja. Jadi sini aja deh. Suara manusia apa bukan sih?
suaranya makin keras lagi. Ah. Kirain Tronton masuk rumah. Tahu nggak jam berapa? Ini sudah malam, Silva. Kalau nyanyi jangan kenceng-kenceng, orang pada tidur. Tapi Silva nggak nyanyi, Om. Silva, kuping Om masih sehat. Suara kamu itu nembus ke kamar Om. Suaranya begitu kayak lagunya babi hutan. Tapi bener deh, Silva nggak nyanyi, Om. Swear. Oh, berarti suara napas Silva kekencengan. Coba kecilin dikit. Ih, bukan suara nafas Silva juga, Om. Kok makin kenceng ya suaranya? Ah, coba Om dus aja. Siapa tahu nanti ketahuan di mana sumber suaranya. Om, Om ngapain? Kan ngendus suara. Aduh, suara itu bukan diendus, tapi didengar. Om gimana sih? Kan Silva yang nyuruh. Dia mau Mur, gue dari tadi mikir, Mur. Iya. Dengar suara ini kok merinding ya, Mur ya? Iya, Le. Ini aku juga jadi merinding, Le. Apa jangan-jangan ini suaranya Pak Diki lagi latihan pidato? Oh, nggak mungkin, Mur. Kalau Tuan Darling latihan pidato itu nadanya minor. Oh, minor. Iya, kalau ini mayor. Oh, iya, iya. Au. Le, lihat Papa caturnya bergetar, Le. Mungkin ini di stylenya mod getar, Mur. Mau pakai ringtone. Emangnya HP di silent apa? Apa ini? Oh, bukan. Ini bisa bergetar begini, Mur? Iya ya. Kenapa ya? Mur, Iya. lu inget nggak? Kenapa? Hari ini pas banget 7 harinya meninggalnya Kamomon. Kamu jangan mengada-ngada, jangan bikin aku takut. Gimana mengada-mengada? Orang gue juga takut. Aduh, Mur, jangan-jangan. Jangan apa? Oh, Jangan-jangan. jangan apa? Orang lagi takut mau dipegangin. Siapa yang megangin kamu sih, Lip? Oh, bercandanya jelek. Silakan dong. Ayo. suara apaan sih dari tadi ganggu banget. Terus beres. Suaranya dari pintu ini nih. Ayo. Aku lagi-lagitin aja. Non Siva juga bikin aku kaget kok. Lagian udah malam ini kenapa nggak tidur, Non? Gimana bisa tidur, orang tugasnya belum beres. Gara-gara suara ini nih. Ganggu banget dari tadi. Ini tuh suara hantu. Mendingan Non Silva buru-buru tidur aja udah. Suara hantu apaan? Orang suara pintu. Ayo. Oh, jangan-jangan ini ada suaranya Eyang Uba. Bukan, suara pintu. Eyang Uba. Pintu. Lah iya, Eyang Uba kan ada di dalam. Di dalam pintu. Dalam kamar, Non. Aman, aman ini. Aman. Aman, aman. Aman apaan? Cium coba. Bau ih. Itu. Ngomong, emang bener
suaranya ini mirip suara almarhum Pak Momon? Saya yakin Tuan Darling, ini suara almarhumnya Pak Momon. Soalnya waktu semasa hidup, ini suaranya kayak gini nih. Kapan kamu dengar itu? Waktu waktu main sama anaknya, lagi mainin mobil-mobilan. Suara Pak Momon? Suara mobil-mobilannya. Yang kita bahas itu adalah Pak Momonnya, bukan mobil-mobilan. Ya kalau Pak Momonnya meninggal, mobil-mobilannya juga pasti ikut meninggal. Habis baterai, Sule, bukan meninggal. Ya sama lah meninggal. Beda. Sama. Beda. Sama. Ya udah sama. Beda dong. Masa disamain mobil-mobilan? Ya Allah, mau dulu kan gede. Sekarang siapa tahu siapa biang keroknya. Mur. Aduh, Mur. Lu kok gedean sih? Maaf deh. Sebelah ketemu Pak Mur. Siapa yang siapa? Jadi ternyata itu adalah suara ngoroknya Eyang Uwa. Ngorok. Shh, lebay lo. Beneran. Masa ngoroknya sampai bergetar semuanya begitu? Ngaco lo. Gak percaya. Au. Ini sakit banget kopiku, gak kuat dengerin ya. Kalau sakit dengerinnya jangan pakai kuping, pakai hidung. Kalau hidung tuh namanya mengendus, bukan dengerin. Kan lu biasa ngendus. Lah, gebuk aja Mur, kakinya Mur, biar bangun. Jangan dikepuk. Kalau nanti dia bangun, dia akan ngamuk. Kita yang berabe. Diguncang-guncang aja. Oke. Kok suaranya makin kenceng? Wah, kayaknya nih tongkat pas banget sama volumenya Mur, jadinya kenceng. Coba sebelah bawahnya. Siapa tahu biar volumenya kecil. Lu aja Mur, lu makin kenceng. Lu jangan kenceng-kenceng. Lu sono, ya. Biar tengkurap. Oh ya. Iya enak. Ini aku mau dorong. Diam dulu. Gue panik. Panik nyusahin. Diam dulu. Bismillah. Ya, berarti diam. Ayo. Kuat. Bunyi lagi. Suruh pakai ginian segala. Siapa? Kamu pakai helm ya? Kok pakai helm sih kayak pakai naik motor aja? Silpa, kan Om Sule mau bangunin Uwa. Nah, Uwa ini kan kalau dibangunin suka mukul ke sana kemari. Om babi buta takutnya ada pukulan jarak jauh kena ke kita. Kalau pakai ini kan membantu. Iya ya. Tapi berarti yang wah hebat banget dong bisa mukul jarak jauh. Oh iya, tapi ya nggak jauh-jauh amat. Kurang lebih ya sejengkal lah. Sejengkal? Kayak gini dong. Super hebat kayak wah bisa mukul jarak jauh. Gak boleh balas. Pakai helmnya. Aduh. Om, kok panas sih? Helmnya belum pakai AC. Aceng. AC, AC. Ayo cepat kabur, kabur nanti banyak perang. Ada alien ya. Untung ada Sule. Pergi tiu.
Waduh, bunyi lagi. Padahal udah ditempel. Waduh, bisa begitu. Ini ada yang lebih gile. Kamu ada makhluk luar angkasa di rumah ini. Luar angkasa? Iya. Aduh, gua kalau makhluk luar komplek gua tahu. Luar angkasa kayak gua. Itu loh. Alien. Alien. Nah itu. Waduh, bahaya Mur. Iya. Kita harus buru-buru ke sana Mur. Iya. Selamatkan keluarga yang ada di sini. Kalau enggak bisa dimakan Mur, diambil darahnya. Terus dijadiin marus. Wah, marus. Iya. Itu digoreng. Oh, nggak bisa. Ya lu emang nggak ngerti. Oh ya, alien yang begitu. Alien. Iya, gue tahu. Udah yuk, kita ke sana. Sebentar dulu. Apa sih? Emang situ si alien ini ada di mana? Alien. Nah itu di mana? Ada di ruang makan. Ya udah berarti gue ngikutin lu. Oh ya, lu di depan. Kan gue nggak tahu di mana makhluknya. Oke. Lewat sono. Ya kan aku ke depan mau ke sana. Ke depan sono. Iya. Aku nggak dorong. Wah, bohong. Mana ini? Aduh, alien. Tadi ada di sini. Buktinya mana? Nggak ada. Bohong ya? Hah? Lu umpetin ya? Aduh, aduh, ngumpetin gimana lah? Wong aku aja kabur ketakutan kok. Ayo, ini nggak aliennya nih. Sikat. Ngapain kamu pukul saya? Pak Dikit. Aku nih berisik aja. Kacau lu, Mur. Masa gue harus menghajar majikan sendiri? Gawat lu. Oh, jadi Makmur yang nyuruh mukul saya sama si Lepas Sule. Iya, benar. Ini teh isang kok. Aku sini kok. Ampun Pak, mending gaji saya dipotong aja Pak. Ucik. Aduh, sakit. Ampun Pak. Aduh. Bercandanya jelek. Kedap. Aman. Begini. Iya. Suaranya nggak terlalu kencang. Iya bener. Ini namanya peredam manual. Iya. Itu kamu benar-benar brilian. Untung ada Sule. Iya. Tapi Mur, Iya. masa kita harus megangin terus begini, Mur? Sampai kapan? Kita kan perlu istirahat. Gimana kalau kita ganjel aja? Wah, hebat ide lu, Mur. Iya. Untung ada Sule. Ayo, kan ide aku le. Tapi kan judulnya tetap untung ada Sule. Nggak mungkin jadi untung ada Mukman. Iya. Ya kan lu tersini. Cepetan Mur. Bisik nih. Ini dia. Oke. Kayaknya tugas kita bakalan selesai. Iya aman. Dengan kursi ini bakal aman. Iya. Kita istirahat. Istirahat. Ayo, le. Aduh. Sepertinya ganjelannya kurang berat ini, Le. Kayaknya seperti itu. Lu cobain duduk sini. Cobain. Iya. Ini kayaknya aman loh. Iya aman ya. Iya kan? Oh, bener. Nah, kalau begitu, lu tunggu di sini. Gue mau istirahat. Iya udah. Mau bobo. Ya oke. Ayo, Le. Terus kalau kamu bobo, aku di sini sampai kapan? Ya sampai berakhir lah. Oh, ya nggak mau nih namanya kamu ngerjain aku ah. Enak aja ngerjain apaan? Orang gue yang ngerjain dulu. Gue kan nyuruh nyobain doang. Lu duduk di sini. Kecuali kalau gue ngomong, Mur, lu gua kerjain nih, Mur. Lu duduk sini, terus lu gua tinggalin. Itu baru. Ini kan nyobain doang. Udah, lu tunggu di sini. Kamu istirahatnya. Tapi jangan, ini aku kebelet mau pipis. Lu nggak lihat nih muka gua nih? Iya. Bentar lagi menguap. Iya.
Ngantuk gitu ya. Aduh, sudah tuh. Ngantuk kan begini nih. Oh itu. Le, ini aku kebelet pipis, Le. Le. Aduh. Oh, sudah itu bercanda. Si Le, silakan deh. Tuan Dari, usaha saya Dora. Yes. Dora apaan? Berhasil. Kakak tua? Kerja apa? Hai lu. Diapain? Saya kasih perdam musik studio. Kamu hebat, Le. Tapi ngomong-ngomong, Makmur kemana? Oh, Makmur, saya bikin buat tumbal. Tumbal gimana? Ya buat tumbal itu di situ. Tuh, apa tuh? Wah, jangan-jangan tumbalnya udah dimakan jin. Ayo kabur, Tuan Aris. Jangan. Kita tidak boleh meninggalkan Makmur. Kita harus solidaritas. Ya, walaupun majikan tetap sayang kamu temannya. Kita bantuin dia. Dan atas nama pertemanan, keberanian harus ada di depan mata. Mari kita berdoa. Berdoa mulai. Itu demi perjuangan. Saya ini majikan. Gimana nih? Bisa saya sendiri? Tuan Neng! Untung ada Sule. Pergi tiu. Aduh. Seger banget. Aduh. Semalam saya tidur nyenyak sekali. Dik. Diki. Minta kopi dong, Ki. Kok pada nggak ada sih? Le, Mamor. Cucu Silva. Diki, Cucu, pada kemana nih orang? Aduh, pada nggak ada semua lagi. Aduh, wah ini mah pasti, saya ditinggalin sama semuanya. Cilaka, Aduh, mana Le, Mamor, Le. Waduh, pada di dalam semua. Wah, pasti nih takut berisik terganggu oleh ngoroknya saya. Maafin ya, maafin.